สวัสดีค่ะ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, le aˬ htoꞈ ma awˬ chi g'a caˇ kaꞈ, chaw paˇ awˬ kaꞈ hto maˍ laˆ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, aˬ htoꞈ ma awˬ chi g'a caˇ le naˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le, yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh le hpaw na leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui paˇ awˬ kaꞈ nawˬ hui aꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ le, nawˬ hui paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ mehˍ le. Oˬ le, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ pa nawˇ. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ 30 nyi 29 nyi keu-a law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, น้องแนนคนเดิม k'oˆ ve teˇ g'aˇ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ 75 maˍ feu laˇ ve le, awˬ lawˉ teˇ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le. G'a ga chehˇ-a laˇ mehˍ le, น้องแนนคนเดิม k'oˆ leh le, caˇ peuˬ awˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, ca mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ le. 135 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le taˇ luˇ piˇ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le. Chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le, saꞈ ca hkaˇ bon-a. Piˇ ve k'oˆ ve chaw hpu shi piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, mawˇ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, aˬ ma cawˬ heˆ le piˇ ve. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ hk'e laꞈ shawnˍ piˇ ve, mawˇ piˇ, hpu shi piˇ ve le. Piˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ le ha lehˬ ha k'a piˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ bon g'a ve yoˬ mehˍ le. Piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ bon g'a ve yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le ngaˬ huiˉ ma law k'o, liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ le, chi kaꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Mvuhˇ kaˆ la-oˬ le naˍ le, mvuhˇ kaˆ la-oˬ le naˍ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ mvuhˇ kaˆ la-oˬ mehˍ le, yaꞈ shawˉ naꞈ taˍ kaˆ ve mehˍ le, ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le kaˆ la-oˬ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ k'awꞈ la-oˬ mawˬ le, mvuhˇ kaˆ la-oˬ le. A loˬ, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ le, yaꞈ nyi 30 nyi le. Ngaˬ maˇ pa law le, saꞈ ca hkaˇ bon le. Hk'aˬ kaꞈ g'a pa ve le naˍ le. Teˇ chi maˇ yaˇ le, awˬ yanˇ chi awˬ hk'e hpehꞈ g'a puiˉ law k'o awˬ hk'e, teˇ kaꞈ ceˇ g'a chehˇ tcuh gaˇ k'o teˇ hkui teˇ yanˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ k'o awˬ hk'e pa gaˇ ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawehˇ law k'o, hk'e k'ai le, co saˍ ta le, Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ maˇ leh le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ k'oˆ hpawˇ kaˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le, paˍ k'oˆ hpawˇ le. Teˇ hkui law daꞈ a haˍ le, teˇ hkui law daꞈ a haˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ teˇ hkui feu piˇ a shaˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hto feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chaw paˉ oˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh le hto maˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Laiˉ g'a k'oˆ la ve yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ kaˆ la oˬ lawˬ le, laiˉ kaꞈ law k'o maˇ kaˆ heꞈ ve naˉ le. Leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o yawˇ hui cawˬ ve lehˬ le, yawˇ hui cawˬ ve lehˬ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ yanˇ ceh tiˉ ceh shaˍ caˬ hkaˇ bon Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ leh le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ le. Lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ caˬ htiˇ k'oˆ leh le hpaˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ le. Hoꞈ e ra boˆ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ le. Laˇ huˍ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le, nyi sha jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ meuˇ nawˬ e hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ le. Eˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ g'a yaw laˇ sheˍ law le ngaˬ leuˇ e laˇ ve le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le mehˍ meuˇ nawˬ e hpawˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ehˉ caꞈ hk'a le caꞈ suhˉ hk'a teˇ hpaˍ feu laˇ ve leh le, nawˆ suhˍ kaꞈ feu laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le le, caꞈ suhˉ hk'a ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hteˆ teˇ hteˆ feu laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Laˬ hk'e teˇ chi hteˆ hteˆ hk'e cawˬ la hehˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon awˬ hteˆ awˬ hteˆ yehˉ te leh le, teˇ hteˆ teˇ hteˆ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o nyiˇ hteˆ kaꞈ feu laˇ law le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mehˍ meuˇ nawˬ e hpawˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu g'a ve hk'a shuˍ le nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyiˇ pun shehˆ pun k'awꞈ g'a piˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh caˇ pun dawˬ pun piˇ le. Nyiˇ shehˆ pun maˇ k'oˆ shu awˬ chi pun awˬ ha pun, awˬ chi pun awˬ ha pun g'a piˇ ceˇ hk'e te leh le, caꞈ suhˍ caꞈ hk'a caꞈ cuˇ yiˍ awˬ g'a doˆ a ve kaꞈ le caˇ pun dawˬ pun piˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve le. Maˇ cuˇ suhˍ kaꞈ g'a lehˬ oˬ le mehˍ meuˇ nawˬ e hpawˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nawˆ suhˍ law k'o yaꞈ shawˉ caˇ caˇ nyi ve le a lo mehˍ jaˇ law le awˬ hk'aˇ hpu hpeꞈ a leh caˇ caˇ ve mehˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve naˉ le. Vaꞈ ciˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Vaꞈ ciˇ hpawˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ yoˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Yoˬ le. Le, nyi ma haˍ jaˇ ceˇ, aˬ htoꞈ ma nyi ma haˍ le naˉ. Nyi ma haˍ le naˉ. สวัสดีค่ะ yaꞈ nyi vaˇ siˍ ca juˇ k'awꞈ la leh zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le awˬ nyi ma htiˇ da raˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˍ nawˬ e hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Dawˇ lehˍ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ le, dawˇ lehˍ le. Paˍ kuiˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ, paˍ kuiˬ k'oˆ law ma le. Paˍ kuiˬ le. บ้านป่ากุย Paˍ kuiˬ k'oˆ ma paˍ kuiˬ ma le. Mehˆ suhˍ awˬ chi iˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, mui kuiˇ suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma htaꞈ le g'a ga laˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le, mui kuiˇ suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve lehˬ, internet hpfuhˇ a miˬ hpfuhˇ g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ le nawˬ hui paˇ awˬ hpu maˇ peuˬ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le, suhˍ chi ngaˇ maˍ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˇ laˇ le. Hpu peuˬ ve law k'o maˇ peuˬ tcuh gaˇ le nawˬ hui a kaꞈ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ piˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, mui kuiˇ suhˍ awˬ ha ehˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, ceˇ maˍ viˉ awˬ kaˆ la oˬ mehˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Gawˬ la ve ceh maˇ kaˆ sheˍ. A cuˇ cuˇ kaˆ a paˇ le ngaˬ awˬ pon k'o le. Yaꞈ puiˉ kaˆ la oˬ le ceˇ maˍ viˉ awˬ hk'aw lo le a meh haˉ kehˉ k'awꞈ gawˬ laˇ ve shuˍ a mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ le, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le โทรศัพท์ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn le. Awˬ yanˇ ciˉ maˇ gaˬ daꞈ heˆ kaꞈ, haꞈ piˇ a nyi sheˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Paˍ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ le, e le. Kaˇ kaˇ nawˬ, nawˬ haˉ k'oˆ piˇ a loˬ, teˇ pawˆ haˉ k'oˆ loˬ, teˇ pawˆ haˉ k'oˆ piˇ a loˬ. G'a te laˬ leh maˇ heˆ k'o a teˇ hkui awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve teˇ hkui a. Haˉ k'oˆ piˇ a loˬ. Haˉ k'oˆ k'oˆ yaꞈ haˉ k'oˆ awˬ yanˇ teˇ hkui piˇ laˇ ve haˉ k'oˆ. Chehˇ a ve oˇ ve ngaˬ viˉ paˍ lawˬ htuꞈ mvuhˇ ma lawˬ htuꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma yawˇ ngaˬ lawˬ awˬ viˉ paˍ k'o, Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ k'o aˬ bawˇ k'oˆ maˇ k'o maˇ suhˍ teˇ k'oˆ shaˍ ma oˬ. Eˬ, haˉ k'oˆ k'oˆ yaꞈ, eˬ, haˉ k'oˆ k'ai. Hk'e te leh nawˬ shaˍ paˍ chaw aˬ hkaˍ hkaˇ lonˉ chehˇ la leh nawˬ aˬ g'aꞈ ca chehˇ ve, nawˬ aˬ maˇ g'aꞈ ca mawˬ leh chehˇ a ve ceˇ, a tcuhˉ k'oˆ leh shaˍ piˇ a mehˍ laˇ. Eˬ, kaˇ oˬ ve yoˬ nawˬ k'oˆ piˇ a k'o eˬ. Nawˬ k'oˆ lehˬ kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ shaˍ laˇ dawˇ g'a g'aꞈ ca maˇ mawˬ leh maˇ shaˍ g'a ve k'oˆ ma hk'e te leh yaꞈ puiˉ awˬ, ngaˬ nyi paˍ maˇ geh yuˬ a leh nawˬ tawˇ shaˍ gaˇ k'oˆ leh na leh shaˍ laˇ chehˇ ve. Aˬ hkaˍ hkaˇ lonˉ chehˇ a ve chaw baˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh nawˬ geh laˬ maˇ gaˬ ceˇ, awˬ bon te leh chaw aˬ hkaˍ hkaˇ lonˉ tcuhˉ ca guiˇ la ceˇ k'oˆ piˇ a mehˍ laˇ. Eˬ, kaˇ oˬ ve yoˬ nawˬ yawˇ shaˍ paˍ, yawˇ shaˍ paˍ k'oˆ piˇ a k'o suhˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ viˉ paˍ bawˇ lawˬ ji meh ve mawˇ paˇ pehˉ k'oꞈ chehˇ a ve tcuhˉ peuˬ a, ngaˬ awˬ pon a. Hk'e te leh ngaˬ chaw htaˇ mvuhˇ miˬ awˬ ca chehˇ la ve yawˇ g'aꞈ ca ve g'aꞈ ca maˇ g'a k'oˆ ma. Ngaˬ chehˇ la ve kaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve yoˬ, yawˇ g'aꞈ ca maˇ g'a. Kaˇ oˬ ve nawˬ yawˇ piˇ a ve tawˇ a ve. Maˇ mvuhˇ miˬ chehˇ htaˇ k'o poˬ hkiˬ hkaˇ awˬ, saˍ laˍ shiˍ miˆ pa k'oˆ ve awˬ chehˇ a leh chaw htaˇ mvuhˇ miˬ awˬ ca hpaw la ve yawˇ hpaw la ve kaꞈ laˇ hkawꞈ gaˬ ve yoˬ. Yawˇ g'aꞈ ca maˇ g'a. Oˇ hk'e meh, nawˬ shaˍ peuˬ ceh k'oˆ chi teˇ hkawˇ hk'e ngaˬ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ leh le. G'a kaˇ tuˬ ve poˬ hkiˬ hkaˇ awˬ chehˇ leh, yawˇ chaw htaˇ mvuhˇ miˬ hpaw la ve kaꞈ awˬ chi hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ g'aꞈ ca maˇ mawˬ chaw chehˇ la leh yawˇ g'aꞈ ca chehˇ ve. A yiˇ uiˍ ve g'aꞈ ca ve awˬ lawn shaˍ feu piˇ ve awˬ lawn ceh k'oˆ laˇ kaꞈ piˇ awˬ le peuˬ leh ve awˬ hk'aˇ suhˍ chi suhˍ suhˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ k'o awˬ yanˇ peuˬ e ve le. Hk'e le hk'e k'o awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ naˉ le, peuˬ laˇ ve awˬ lawn g'aꞈ k'aoˍ awˬ laˇ k'o le chaw yaˇ chaw zuhˬ jaˇ k'oˆ ma le shaˍ ca hkaˇ bon a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ pui teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh le รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ teˇ k'oˆ a te naˍ dawˇ leh yaˇ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ lo loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve le รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ hk'aoˍ le naˍ shaˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le เพจ Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon เพจ hpehꞈ ve yoˬ le. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ kuiˬ awˬ te naˉ. Peuˬ a leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve chaw hpawˇ lo kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e Facebook hpawˇ maˇ na le, YouTube hpawˇ na chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ kuiˬ, naꞈ uˉ te daꞈ kuiˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a kaˇ leh g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ pehˬ piˇ aꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ aw le. Nyi ma maˇ luˬ mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ awˬ ha feu taˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Laꞈ maˇ peuˬ juˆ taˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ le hk'e k'o awˬ hk'e teˇ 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 keu laˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Hpehꞈ g'a naˉ le law k'o hk'e liꞈ bvuhꞈ puiˉ teˇ hpaˍ law k'o liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le, liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o teˇ maˇ laˬ le oˇ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˉ law cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ? Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi. Yaꞈ nyi lehˬ le, 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi 30 nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi le 31 nyi maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ le, 11 ha pa 30 nyi. Yaꞈ nyi leh a ve le. Hk'e k'o suhˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi loꞈ e ve yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve lehˬ le, ha lehˬ jaˇ ve ha pa naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o, Christmas ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o saiˍ lonˉ hk'awꞈ suh k'ai piˇ a kaꞈ le Christmas ceh, aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba ba te taˍ ve le Christmas liꞈ hkawˇ hpaw a ve teˇ hpaˍ g'a kaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, December ha pa lehˬ le Christmas ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hpawˇ k'ai kaꞈ le, Christmas liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ Christmas cehˬ aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba ba Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ paw la ve awˬ hu awˬ ha te teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e chi teˇ ha pa le, chi teˇ ha pa ha pa peuˬ hpawˇ law k'o taˍ loꞈ e la ve mehˍ le. Ngaˬ hui Christmas ha pa chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve bon yaˇ hpawˇ ve ha pa liꞈ le. Oˇ ve law k'o hk'e awˬ cawˇ awˬ cawˇ te ve cawˬ k'oˆ ma hk'e k'o hk'e le, chi teˇ tcuhˉ k'awꞈ เทศกาลรับเสด็จ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui awˬ hk'e เตรียมรับเสด็จ k'oˆ ve, haꞈ yuˬ tuˬ ve aꞈ gu heh ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ loꞈ la-oˬ ve le. Hk'e k'o hk'e, coˇ awˬ paˇ paˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e, Christmas ve awˬ yanˇ k'oˆ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e เตรียม k'oˆ ve le. Gu heh a ve, gu heh a ve hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o, bon yehˬ awˬ kiˇ shawˍ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ hpawˇ ve Htaiˇ saˍ hpaˍ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve sawˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ cawˇ ve law le, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chi awˬ nyi daꞈ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa ve awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ paw ve awˬ nyi naˉ le. Chi htaꞈ pa taw suhˉ nyi htaꞈ cawˇ leh le suhˉ peuˬ teˇ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi law k'o kaꞈ, teˇ nyi k'awꞈ teh ve le jehˇ ve mehˍ le suhˉ peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo le. A cuˇ yaꞈ kanˉ te kuiˬ saˉ naˉ teˇ hpaˍ jehˇ ve le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui laiˉ kaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ Christmas liꞈ hkawˇ te k'o awˬ pa ve liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve le. A laˬ taˍ maˇ k'oˆ le jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ suhˉ naˉ shehˆ ve le, yawˇ ve le, htaꞈ taˍ uiˍ ve le, a laˬ maˇ k'oˆ, a laˬ taˍ maˇ k'oˆ le, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le, saꞈ ca hkaˇ beu a. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ te law law k'o, teˇ nyi le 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 ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Peuˬ taˉ law k'o le teˇ nyi peuˬ teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve aˬ htoꞈ ma a naˍ naˉ, Covid 19 htaꞈ caˇ daꞈ ve a naˍ le. Liꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law k'awꞈ yuˬ veu laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peuˬ te law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le, saꞈ ca hkaˇ beu a. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ sheˍ law le naˍ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi awˬ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ le, saꞈ ca hkaˇ beu a. Le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ma maˇ cawˬ ve, teˇ ha ve 70% law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ ve yoˬ le, 70% k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw lo le, ฝั่งอันดามัน le, อันดามัน hpawˇ maˇ k'oˆ le, อ่าวไทย hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ maˇ sheˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˇ ca caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Laꞈ chi g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ ve ceˇ le, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi k'awꞈ gawˬ la ve ceˇ mehˍ le. อุณหภูมิ kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ te leh nyiˇ องศา hk'a gaˬ yawˇ ce la chehˇ ve law le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ kaˆ k'ai chehˇ ve le. อุณหภูมิ k'oˆ ve chi awˬ mvuhˇ haw awˬ shaˉ le, awˬ shaˉ ve chi awˬ hk'e teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi i a laˇ k'o g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai ve naˉ, gawˬ k'ai ve, hk'e k'o maˇ laˇ k'o haw ve. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ loꞈ la leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ le kaˆ k'ai leh gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o kuˇ htiˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kuˇ htiˆ hpawˇ leh awˬ kaꞈ leh teˇ taw kaꞈ le, mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o le, mvuhˇ haw kaꞈ hk'a caweh heh ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ haw awˬ shaˉ kaꞈ gawˬ ve law le, mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ tcuhˉ ca cawˬ a law le. Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ naˉ le. Hk'e k'awꞈ te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ yaꞈ nyi ha pa peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ le suhˉ awˬ ha pa suhˉ taˍ loꞈ e law k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. อุณหภูมิ kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le nyiˇ taˍ leh awˇ องศา hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ le. 12 องศา te leh awˬ hk'e 21 hk'a gaˬ yawˇ e tuˬ ve law le. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aꞈ k'ai naˉ 12 gaˬ laˇ k'o kaˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ k'oˆ laˇ k'o kaˆ jaˇ ve le. Hk'e k'o อุณหภูมิ kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti law k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ tcuhˍ g'uiˬ k'a ve kaꞈ a ngeuˍ hk'aw hk'e le hpuiˇ hpuiˇ leh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve naˉ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ loˍ jaˇ ve, mvuhˇ cha kaꞈ maˇ lehˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Te caˇ muiˬ caˇ ve chi kaꞈ le mvuhˇ cha maˇ lehˬ k'o, mawˇ jeˬ te a ve chi kaꞈ maˇ daꞈ g'a ve le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ k'o iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ cawˬ, gu chuˆ gu hkehꞈ k'awꞈ miˬ guiˬ kaꞈ gu chuˆ gu pehˆ k'ai leh, miˬ hkui kaꞈ maˇ tawˆ la. Maˇ cawˬ ve le. Hk'e k'awꞈ te k'o mvuhˇ haw maˇ k'awꞈ cawˬ kaꞈ shaˉ g'awˬ maˇ g'a le. Mvuhˇ haw maˇ cawˬ k'o kaꞈ shaˉ g'awˬ maˇ g'a. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ haw shaˉ chiˆ ve teˇ cawˬ law k'o le, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, miˬ guiˬ hk'oˆ chi kaꞈ haw jaˇ leh awˬ hk'e chehˇ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi pun teˇ nyi le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ ma cawˬ le naˍ, saꞈ ca hkaˇ bon le awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve leh awˬ hk'e โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ nyi g'a taˍ ve le. Co e cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 4300 leh awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve law le. Chaw awˬ suhˉ 4306 g'aˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo hiˉ g'aˇ chi awˬ baˬ miˬ lo k'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Ceh miˬ le htawnˍ yaˇ kaꞈ 123 g'aˇ cawˬ ve law. Awˬ leuˉ chi awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a nyi k'awꞈ htaˇ te leh awˬ chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve ca shawˍ laˇ k'o, 2315872 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Chaw suh ve kaꞈ 37 g'aˇ cawˬ law le. 37 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awˆ laˇ ve teˇ htaˇ, 27371 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 4000 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a ve le awˬ suhˉ awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw gu na-e ve kaꞈ 6407 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ceh mehˍ le chi, yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw teˇ hpaˍ le naˍ leh hpehꞈ aˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ na la ve le. Hk'e k'o chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Tehˆ g'a ve aꞈ kehˉ le gu na-e ve g'a maˇ law k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ tehˆ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ chi pun k'awꞈ te taˆ leh k'o shaˍ duiˉ leh daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ วัคซีน g'a k'awꞈ juˇ ve kaꞈ 92,658,399 hk'e gaˬ law le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ leh shehˆ g'oꞈ g'a juˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ laˇ pawˇ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le. A naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw paˇ oˇ paˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ เชียงราย chaw le aˬ teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ k'oˆ a hehˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. A naˍ โควิด teˇ nyi pun teˇ nyi teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai shaˍ. Eˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve caˇ laˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le จังหวัด naˉ k'o 17 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ k'o พะเยา 20 g'aˇ, จังหวัดแพร่ ngaˇ g'aˇ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน 19 g'aˇ, จังหวัดลำปาง 10 g'aˇ, ลำพูน a ciˉ ma law mehˍ le 68 g'aˇ ceˇ mehˍ le. อุตรดิตถ์ kaꞈ 11 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ leh Peuˬ leh le จังหวัดตาก kaꞈ 49 g'aˇ cawˬ ve law le. Peuˬ k'o กำแพงเพชร kaꞈ hkawꞈ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Yawˇ la maˇ jaˇ awˬ lawn le จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ le yaꞈ nyi le hkawꞈ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ tehˆ mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui ceˇ haiˉ hpawˇ ve awˉ lawˉ nyi haˍ le, aˬ teˇ hk'e laˬ le ceˇ ma le. Caˉ leh ceˇ haiˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ. Ceˇ haiˉ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 28 g'aˇ tehˆ g'a ve law le, 28 g'aˇ. Ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve chi k'awꞈ 47 g'aˇ le, 47 g'aˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ gu na-e g'a ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e ceˇ haiˉ chaw suh ve maˇ cawˬ law mehˍ le. Ceˇ haiˉ chaw hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ shawˍ laˇ k'o ngaˇ hinˉ shehˆ ha leh hiˉ g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o, Covid hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ law k'o le, 90 g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ sheˍ leh yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le. Yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve le, อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 21 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ maˇ law mehˍ le. อำเภอแม่สาย shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอเชียงของ kaꞈ teˇ g'aˇ. Peuˬ k'o, อำเภอเวียงชัย teˇ g'aˇ leh อำเภอแม่ฟ้าหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ leh อำเภอดอยหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Chi kaꞈ le ceˇ haiˉ hpawˇ ve yoˬ le. K'awꞈ te leh ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la le, ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. Yaꞈ nyi ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 172 g'aˇ cawˬ law le. Aˉ nyi htaˇ kehˉ a ciˉ maˇ ve, aˉ nyi htaˇ 160 hpaˆ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 172 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ 26,286 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi k'awꞈ gu na-e g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 410 g'aˇ k'awꞈ gu na-e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ caˇ laˇ gu na-e ve kaꞈ 23,252 g'aˇ gaˬ law le. Chaw suh ve kaꞈ k'awꞈ yawˇ law law yaꞈ nyi teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'o awˬ hk'e 127 g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve awˬ suhˉ leh le, yaꞈ nyi na leh suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le daꞈ ve awˬ hiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le Covid hpehꞈ leh g'a gu g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ 2822 g'aˇ k'aˉ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˬ jaˇ ve 84 g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ law le. Hk'e k'o, awˬ leuˉ law k'o, maˇ naˬ jaˇ ve awˬ kaˬ lehˉ awˬ ve teˇ moˍ 522 g'aˇ leh awˬ le, awˬ pfuhˇ ma g'a leh le maˇ naˬ jaˇ ve nawˉ-e ve teˇ moˍ 2216 g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve law le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˬ Covid tehˆ g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ le maˇ k'oˆ peuˬ sheˍ le. Hk'e k'o, ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ la ve hui jaˇ ceˇ chaw maˇ jaˇ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Yaˇ ehˉ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve le te leh, yaꞈ nyi juˆ la ve maˇ awˬ lawn ceˇ le liꞈ hiˉ shawˉ yehˬ laiˉ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ maˇ juˆ haˆ ve kawˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, shu juˆ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ mawˬ leh le ca juˆ la ve maˇ k'awꞈ maˇ la awˬ lawn ceˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi naˉ le ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si Pfizer juˆ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nyu ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ hk'oˆ ve kaꞈ loꞈ la leh ca juˆ la ve maˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, vaˆ si leuˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Astra leh Sinovac juˆ tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh Astra leh le Pfizer juˆ tuˬ ve laˇ le. Hk'e te leh k'awꞈ cawˬ heˍ ve Pfizer, Pfizer kaꞈ piˇ ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ hk'oˆ ve kaꞈ. Hk'e k'o leuˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si kaꞈ daꞈ ve k'awꞈ piˇ a laˇ leh le. Chaw juˆ paˍ kaꞈ maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ juˆ la ve kaꞈ maˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. หมอยง k'oˆ leh awˬ hk'e, vaccine chi nyiˇ maˬ pawˇ juˆ ve chi awˬ hk'e daꞈ law le. Yawˇ k'oˆ laˇ ve aˉ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ sa taˇ g'aw laˇ ve a nyi k'o hk'e daꞈ ve law mehˍ le. Sinovac leh oˇ ve Pfizer kaꞈ, Sinovac leh Astra kaꞈ daꞈ law le. Hk'e k'o 60, 70, 80% hk'e te faˍ g'a law k'o oˇ ve daꞈ ve yoˬ le. Maˇ juˆ a ve kehˉ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le หมอยง yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve le, k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si le pehˉ juˆ a ve chi le, nyi a nyi k'o le, a naˬ awˬ pfuhˇ ma hk'oˆ ve awˬ suhˉ chi teˇ hkui tawˆ la ve le. Omicron, Omicron, Omicron k'oˆ ve le awˬ pfuhˇ ma chi ve htaꞈ kaꞈ faˍ g'aˇ lawꞈ lawꞈ hk'e awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Pehˉ juˆ a ve teˇ yanˇ tiˉ maˇ juˆ naˉ le, tawˇ pa te k'o Astra juˆ k'o le Pfizer juˆ a ve hk'e ve naˉ, maˇ heˆ kaꞈ Pfizer leh Astra hk'e te pehˉ juˆ a ve chi le. A naˬ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ tawˆ la taˍ ve a naˬ Covid awˬ pfuhˇ ma le chi teˇ hkui laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hkiˉ chehˇ ve le. Omicron k'oˆ ve le, Omicron le, Omicron k'oˆ ve le awˬ pfuhˇ ma chi ve htaꞈ faˍ g'a lawˬ lawˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ, pehˉ juˇ a ve chi le. Hk'e k'o chi kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ juˇ a ve lehˬ maˇ juˇ a ve aꞈ kehˉ lehˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Shaˍ chi hk'a bon chi awˬ hk'e yawˇ dawˇ k'oˆ a ve mehˆ mehˍ le. Chi ve dawˇ k'oˆ a ve mehˆ yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a leh awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'e tawˆ la ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o หมอยง k'oˆ ve chi a shuˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, หมอยง chi awˬ hk'e Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve haꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve le, jaˇ ve mawˇ teˇ g'aˇ yoˬ le. Yawˇ chi a naˍ, naˍ beuˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ yuˬ veu laˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve teˇ g'aˇ naˉ le, a naˍ Covid hpehꞈ leh suh ve naˍ baꞈ 127 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw law le a shaꞈ kaꞈ 35 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ cawˬ a law le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ leh a naˍ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ yehˬ k'a hk'aw te leh pehˉ g'a veu laˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o le naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve htaꞈ pa taw, a naˍ Covid g'a veu laˇ leh le yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ leh k'ai sheˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suh taˍ ve naˍ baꞈ 127 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid tehˆ g'a taˍ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi shaˍ le. Teˇ maˬ viˉ le a hpui mui teˇ taw hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le naˍ, 44 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ, a hpui saˍ laˇ hpeˇ kaꞈ 14 g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Peuˬ taˉ leh naˍ baꞈ shehˆ, a hpui dawˇ saˍ kehˍ teˇ saˍ kawˇ kaꞈ 12 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh a hpui saˍ saiˇ 10 g'aˇ leh mehˇ teh k'awˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve a naˍ pehˉ daꞈ maˇ ve a hpui teˇ hpaˍ le. Ceh tiˉ k'oˆ leh yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ ve naˉ le. Peuˬ laˇ ve teˇ haˉ k'oˆ ve awˬ 11 mvuhˇmiˬ le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma Covid naˉ สายพันธุ์ le Omicron k'oˆ ve, Omicron k'oˆ ve le. Chi ve peuˬ laˇ htaˇ 11 mvuhˇmiˬ mawˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyiˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ htehꞈ a laˇ awˬ lawn shaˍ chi hk'a bon. Aˬ miˍ aˉ htaˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a shaˆ hpawˇ law k'o awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e Taiwan laˇ. Maˇ heˆ, Hong Kong. Hong Kong maˇ heˆ. Hong Kong yoˬ le, aˬ miˍ aˉ kaꞈ yoˬ le, Hong Kong yoˬ le, Hong Kong kaꞈ gaˬ la-oˬ ve le. Hong Kong leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e Singapore kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hong Kong kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a leh Japan mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. Hong Kong mvuhˇmiˬ awˇ g'aˇ hk'e k'ai-oˬ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'e k'o le, ngaˬ hui liꞈ sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Japan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui a naˍ naˍ beuꞈ lonˉ Covid awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le สายพันธุ์ Omicron k'oˆ ve chi mawˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇmiˬ hoˆ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw maˇ loꞈ la cawˬ ve ceˇ. Teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ le การบริหารจัดการ k'oˆ ve le awˬ hoˉ naˍ, kanˉ te ve awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Japan mvuhˇmiˬ chaw teˇ pawˆ tiˉ hoˆ heˍ ve ceˇ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ mawˬ laˇ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ le Omicron k'oˆ ve chi le naˍ ve chi hk'aˬ hk'e te naˍ le k'oˆ k'o le, awˬ lawˉ teˇ yanˇ chaw le chehˇ haˍ ve teˇ nyiˇ nyi hk'e cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ le, peuˬ aˉ k'o le awˬ to awˬ ma kaˆ naˍ cheꞈ naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ cheꞈ naˍ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o le mawꞈ k'aw ha tehˬ leh naˍ hk'awˇ chaw le awˬ piꞈ nyuˬ g'a leh mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ cawˬ puiˉ, pehˆ chaweh k'ai ve. Maˇ heˆ, naˍ hk'awˇ piꞈ kaꞈ nyuˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve chi awˬ hk'e hk'a shuˍ eˬ k'oˆ law maˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˍ hk'awˇ kaꞈ awˬ piꞈ nyuˬ g'a ve, awˬ piꞈ nyuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve สายพันธุ์ Alpha htaꞈ maˇ shuˍ naˉ le, oˇ ve naˍ hk'awˇ piꞈ maˇ nyuˬ, mawꞈ k'aw ha tehˬ maˇ mehˍ le. Chi ve awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le Omicron chi kaꞈ le, mawꞈ k'aw mehˍ a leh naˍ hk'awˇ kaꞈ awˬ piꞈ nyuˬ puiˉ a ceˇ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ g'aˇ nyuˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o a ciˉ ciˉ tcuhˍ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu ve chi awˬ ve awˬ leuˉ awˬ maˇ mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tcuhˍ yehˇ naˍ ve peuˬ laˇ ve สายพันธุ์ Delta htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o le a naˍ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te faˍ le k'oˆ k'o le, peuˬ laˇ htaˇ neˇ hui faˍ laˬ jaw ve a naˍ Covid awˬ pfuhˇ ma hk'aˇ suh yoˬ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyu k'awꞈ faˍ k'ai tuˬ maˇ loˍ naˉ le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'e le faˍ ve hk'e le, g'a faˍ ve le a maˇ le faˍ ve. G'a faˍ ve teˇ maˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa hk'a leh behˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui laꞈ sheh hk'a leh chiˆ k'oˆ ve naˉ, caˇ ve dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˉ k'oˍ hkehˇ teˇ hpaˍ hk'a leh fuiˍ pehꞈ k'oˆ ve naˉ le, a shu yawˇ mawˇ yawˇ yehˆ k'oˆ ve le, shaˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh le a shu yawˇ hkeh yawˇ caˇ cawˬ lawˬ le teˇ geh taˇ hkawꞈ caˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, Africa mvuhˇmiˬ teˇ tawn hpawˇ laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ le maˇ loꞈ la tcuh ve k'oˆ ve naˉ le chi teˇ hkui le. Mvuhˇ ve yawˇ hui hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve k'oˆ taˍ ve le. Africa mvuhˇmiˬ hpawˇ ca k'ai ve chaw teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ loꞈ la te law k'o yawˇ hui RT-PCR tehꞈ k'oˆ ve le, yawˇ hui hk'a dehꞈ swab hk'a dehꞈ te leh tehˆ nyi-oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ lawˬ le yaꞈ nyi. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui gu heh leh faˍ k'ai chehˇ ve le a naˍ hk'oˆ ve teˇ chi k'awˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ ve Sinopharm nyiˇ g'uꞈ g'a juˆ jaw ve chaw naˉ le hk'e te leh, Sinovac nyiˇ g'uꞈ g'a juˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui juˆ a ve awˬ kaˬ lo awˇ ha pa hk'e hkanˍ awˬ lawn k'o le, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ haˉ ca k'awꞈ juˆ la ceˇ booster k'oˆ ve le. Hk'e k'o Sinopharm nyiˇ g'uꞈ maˇ k'oˆ le, Sinovac nyiˇ g'uꞈ juˆ a ve chaw le, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ ve, oˇ hk'e htaˇ leh awˬ g'aˇ maˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ Sinovac nyiˇ g'uꞈ g'a juˆ ve chaw maˇ k'oˆ le, Sinopharm nyiˇ g'uꞈ juˆ a ve chaw kaꞈ le, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ juˆ htehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ hkui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ juˆ kuiˬ awˬ ti g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ teˇ hkui law yuˬ leh law juˆ k'ai hpehꞈ ve le. Ca juˆ hpehꞈ ve le, chi teˇ hk'aˇ naˆ tsuhˇ juˆ ve cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o le. Hk'e k'o chi yaꞈ nyi taˍ leh le, yaꞈ nyi te leh le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ chi le, g'aˇ hteꞈ hpaw leh juˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law g'a kaˇ ve le, suhˉ yoˬ โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ vaccine Pfizer nyiˇ g'uꞈ nyiˇ g'uꞈ juˆ laˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ 500 g'aˇ ceh tiˉ ceˇ hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ naꞈ g'a ca yuˬ e ve le. 500 g'aˇ ceh piˇ laˇ k'o ha g'uiˬ k'ai shu maˇ te htaˇ kaꞈ le. Chi ve teˇ g'uꞈ kaꞈ maˇ juˆ jaw heˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ ceˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ Pfizer le, nyiˇ g'uꞈ nyiˇ g'uꞈ kaꞈ Pfizer piˇ laˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o ha pa suhˉ ngaˇ nyi chaw aˬ htoꞈ ma awˬ nyi naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ naˍ baꞈ k'awˇ teˇ g'aˇ ve paw nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le naˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ pa ve awˬ nyi te ve le. Yawˇ hk'e awˬ pa lonˉ te ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o Pfizer, Pfizer 500 g'aˇ ceh tiˉ le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le. Awˬ leuˉ law k'o Astra, Pfizer maˇ heˆ kaꞈ le Astra shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 500 g'aˇ ceˇ mehˍ le teˇ nyi ve a le. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ 7 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 11 naˍ riˍ le. Hk'e k'o peu eˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'e te juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 11 naˍ riˍ, mvuhˇ shawˉ naˍ riˍ, mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 11 naˍ riˍ, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e 7 naˍ riˍ te leh awˬ hk'e 10 naˍ riˍ hpaˆ ceh kaꞈ yawˇ ve hkiˇ poˬ law k'o poˬ ve mehˍ le. 500 g'aˇ ceh tiˉ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o juˆ kuiˬ awˬ ti hk'a kaꞈ naˉ, juˆ kuiˬ awˬ hk'e หอประชุมมหาลัยเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Cawˬ ngaˬ hui มหาลัยเชียงใหม่ ve leh maꞈ piˇ kuiˬ le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vaccine teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ g'a juˆ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ heˆ kaꞈ Sinovac leh Sinopharm nyiˇ g'uꞈ juˆ leh awˇ ha pa hk'e awˬ kaˍ hkanˍ laˬ ve teˇ moˍ law k'o le, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ booster te laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaccine juˆ ve chi kaꞈ le leuˆ kaꞈ leuˆ tcuh ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ maˇ haˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Astra juˆ k'o le Pfizer juˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui yaˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca juˆ e law maˇ te le k'o, yawˇ kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ k'o maˇ juˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ gaˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ haˉ kaꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai leh awˬ moˍ shiˍ daꞈ leh ca juˆ e ve law le. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e te le yaꞈ nyi chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve law le. Yaˇ ehˉ 12 hk'awꞈ te leh shehˆ, 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ naˉ, 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ, yawˇ hui teˇ moˍ maˇ juˆ jaw shiˍ teˇ moˍ yaꞈ shawˉ chi awˬ hk'e haˆ laˬ leh haˉ juˆ laꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ juˆ kuiˬ cawˇ Central Airport kaꞈ yaꞈ nyi chaw hk'a cawehˇ maˇ ve law mehˍ le. Maˇ ceˇ le. Hui jaˇ law ceˇ yaꞈ nyi. Ceˇ hpawˇ ve hk'e k'ai naˉ shehˍ mawˇ juˆ ve ceˇ haˉ kaꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ awˬ ve le. Maˇ heˆ le yaꞈ nyi ceˇ hpawˇ kaꞈ le hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Astra leh Pfizer le saˍ laˇ k'aˇ awˬ hk'aw juˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi le 30 nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve le. Nyiˇ nyi ceh teˇ le hk'e k'o, laiˉ g'aˇ Ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ paoˇ laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ ca juˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Ha lehˬ ve yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ bon g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˇ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn naˉ, awˬ lawn k'o ha pa suhˉ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˇ a ve chaw le 100 laˬ dawˇ le juˇ piˇ g'a leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˇ piˇ ve ceˇ g'a ve awˬ bon le. Hk'e te leh awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˇ piˇ ve ceˇ le awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ kaꞈ awˬ pa hpehꞈ-oˬ ve law neˬ le. A heˆ leh aˉ hpehꞈ e leh nawˬ awˬ pa hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ COVID pehˉ daꞈ ve maˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a ciˉ lehˬ hkehˇ la-oˬ le saˍ ca hkaˇ bon. Chi teˇ hkui 100 hpaˆ 100 hpaˆ le aˉ nyi awˬ 160 hpaˆ yaꞈ nyi 170 hpaˆ. Chi hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui ha pa suhˉ shehˆ nyi gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ le yawˇ hpawnˬ daꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e chaw naˬ chi awˬ maˇ k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o le, maˇ maˇ jaˇ laˇ law k'o hk'e, แอลกอฮอล์ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve kaꞈ k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh hpaw hpehꞈ maˇ hpaw hpehꞈ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh le, tawˇ pa te leh hpaw hpehꞈ ve law k'o, dawˇ cawˇ leh maˇ oˬ ve kaˍ maˍ kaˍ teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ g'a ve law k'o le hpaw k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ ha pa suhˉ shehˆ nyi gaˬ htaˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hui leh a hkawnˍ piˇ laˇ law k'o awˬ hk'e saiˍ hk'aw k'ai leh kaꞈ nawˬ hui caˇ tuˬ ca caˇ ve teˇ htaˇ le, tzuhˬ mui dawˬ hpehꞈ ve, mui dawˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ naˉ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui k'oˆ a ve hk'a shuˍ g'a nyi sheˍ naˉ chi teˇ hkui awˬ hk'e maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ศูนย์ข้อมูลโควิด hpawˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˇ a ve 50% maˇ gaˬ heꞈ ve chi kaꞈ laiˉ จังหวัด cawˬ ve law ceˇ. Le nawˬ a ciˉ g'a piˇ a le mehˆ g'a kehˇ daꞈ leh le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui จังหวัด le 50% maˇ gaˬ heꞈ ve naˉ 100 ve 50 g'aˇ maˇ juˇ sheˍ ve cawˬ ve le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi แม่ฮ่องสอน law mehˍ le ngaˬ hui จังหวัด แม่ฮ่องสอน le hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ ve awˬ pa taw leh maˇ shiˍ le. Oˇ ve kaꞈ 50% maˇ gaˬ sheˍ ceˇ mehˍ le 100 ve 50 g'aˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o จังหวัดพิษณุโลก ceˇ mehˍ le. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o จังหวัดลพบุรี meuˇ hk'aw chaw tiˉ tiˉ ve shehˆ teˇ taw le. Hk'e kaꞈ awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o สมุทรสงคราม ceˇ mehˍ le. Ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ จังหวัดสระแก้ว hkawꞈ kaꞈ กาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดนครพนม le จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดยโสธร และ จังหวัดศรีสะเกษ le. Chi ve teˇ moˍ le, teˇ จังหวัด le le chi awˬ hk'e 50% maˇ gaˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 50% maˇ gaˬ heꞈ ve hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a te k'oˆ le. 50% maˇ gaˬ sheˍ law k'o lehˬ, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ผู้ว่า teˇ g'uiˬ a miˆ chaˆ laˇ ve cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ haˆ g'a k'ai leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ juˇ la tuˬ ve g'a hk'a leh g'a ประชาสัมพันธ์ le laˇ awˬ hkawˇ k'o cawˬ nyi ve kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Sa taˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ mawˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o ประชาสัมพันธ์ tehꞈ k'oˆ ve shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve naˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ chi hk'e juˇ a k'o chi hk'e awˬ bon cawˬ ve k'oˆ leh le. Hk'e te leh juˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te naˉ. Juˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ neˇ kuiˬ lo le chi teˇ hkui โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve kaꞈ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ca caˉ daꞈ e ceˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ juˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ paˇ awˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpaw leh juˆ chehˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo le, haˆ ca juˆ la k'oˆ ve law le. Juˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, k'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le เกษตรกร teˇ hpaˍ awˬ pon le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ ve liꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ti mi caˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ga daꞈ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ jeˬ cheˆ leh maˇ teꞈ tawˆ la peuˬ ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Ga piˇ k'ai k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo ve caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le haˆ piˇ k'oˆ leh le hpu งบประมาณ awˬ ha laˬ hpfuhˇ yaꞈ nyi jiˬ cheˇ aˉ-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o ngaˬ hui โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo ve maˇ k'oˆ le เยียวยาเกษตรกร teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ liꞈ sa taˇ hpawˆ law na le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le gaˬ la tuˬ ve 12 ha pa awˬ hk'aw lo le shawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o ngaˬ hui mawˇ pa caˇ g'a ve lehˬ le 700 baꞈ le 800 baꞈ hpu cehˬ mehˍ le. Maˇ heˆ le, 700 baꞈ le nawˬ taˇ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ, teˇ hkui shu k'awꞈ na yaꞈ heˆ la le. Hk'e k'o le, shawˉ pawˍ mawˇ pa caˇ g'a ve yoˬ le. 700 baꞈ leh 800 baꞈ hpu le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca k'awꞈ pa caˇ e le. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ ca pa caˇ e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ โควิด faˍ ve hk'a shuˍ le hk'a dehꞈ te faˍ k'ai le. Hk'aw hk'oˆ k'o yaꞈ jaˇ law k'o, hk'e k'ai law le. Hk'aw hk'oˆ hpu yuˬ g'a law k'o, hpu ca pa yuˬ ve hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o le, te tuˬ maˇ heˆ taˇ te le. Te tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh te le, maˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ te mehˍ le. Aˬ teˇ hkui hpu g'a kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ shu k'awꞈ g'aꞈ chaˍ laˇ k'o yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o le, g'a caˇ chehˇ a kaꞈ teˇ hkui g'a haiˇ la ve naˉ. Htaiˇ hkawˇ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ k'o haiˇ ve k'oˆ ve le. Yoˬ le, g'a caˇ chehˇ a kaꞈ maˇ g'a caˇ e la ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. A maˇ kaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o, dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la ve mehˍ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ k'oꞈ e leh gu maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, maˇ te heˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, shaˍ ca hkaˇ bon, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ ha htawnˍ feu laˇ mawˬ le. โครงการ nawˬ ve โครงการ maˇ naˉ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ngaˬ hui aˬ miˍ aˉ htaˇ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a awˬ lawn k'o, awˬ bon te leh awˬ hk'e a ciˉ k'awꞈ hto laˇ k'oˆ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te laˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e message hk'aw suh te loꞈ la ve g'a awˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ g'a awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ kaꞈ lehˉ te laˇ paˍ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e shu taˇ laˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Haꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ, ngaˬ hui taˇ paˍ maˇ k'oˆ le, haꞈ yuˬ paˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ kaꞈ lehˉ te laˇ paˍ kaꞈ shaˍ leuˉ leh ha lehˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ kaꞈ lehˉ g'a te laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon teˇ caˉ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, nawˬ hui kaꞈ g'a paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon taˇ leuˉ piˇ le. Shu taˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ neˇ nawˬ hui kaꞈ bon teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh g'a lawˬ piˇ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve, bon te paˍ law bon hk'a leh te piˇ naˉ nyi le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ law k'o bon hk'a leh lawˬ piˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui le chi haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve awˬ hk'aw lo mawˇ taˆ leh awˬ ha htawnˍ feu laˇ ve, haꞈ k'aˉ jaˇ le chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'a ve hk'a suh g'a awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui hk'aw mehˉ taˍ g'aw k'ai yoˬ le shaˍ ca hkaˇ bon. โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ k'o naˍ baꞈ a ma naˉ, 0892656972 ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o kaꞈ lawˬ haꞈ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ te loꞈ la law le. Hello, hk'aˬ hk'e le naˉ? Hello, kaˇ mehˍ le. Ha k'awꞈ k'oꞈ e loˬ le hk'e k'o. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui โทรศัพท์ te gaˇ law k'o hk'e le message hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0892656972 le. A sheh teˇ hkui tawˇ teˇ g'aˇ saˍ laˇ muiˬ ve chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Aˬ hkaˍ yaˇ hpehꞈ ve law le. Yawˇ kaꞈ Htaiˇ miˬ awˬ hpaw la ve hk'a cawehˇ moˬ ve ceˇ. Yawˇ awˬ hk'e nawˉ huiˍ hk'aiˇ teˇ taw le, Aˬ hkaˍ hk'aˆ lonˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi awˬ hk'e meh pu lonˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Meh pu lonˉ chehˇ ve, aˬ bawˉ aˬ ma k'oˆ na ngaˬ maˇ nawˇ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ g'a kaˇ law k'o hk'e k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la le, yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ hk'e nawˉ hoiˍ hk'aˇ tiˉ taw chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ, comment teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ e mehˍ le teˇ haˉ le le liꞈ bvuhꞈ keu laˇ chehˇ ve le yawˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ awˬ mawˇ tawˉ leh na chehˇ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e gawˬ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ laˇ ve le. Zaꞈ leh na chehˇ ve le. Zaꞈ leh na chehˇ leh naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Nawˉ hpaˇ dawˇ cu pawꞈ k'oˆ leh hk'e yaꞈ puiˉ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, kaˆ tehˬ tehˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. สิทธา อภิจีรานนท์ k'oˆ leh, อำเภอแม่ฟ้าหลวง ก็ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, kaˆ jaˇ ceˇ, k'awꞈ hkuˆ kaˆ jaˇ ve yoˬ leh le. Hk'e k'o hk'e ปะพูจองตา k'oˆ leh สละมาคะ จะฟังทุกคืนเลยค่ะ ceˇ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. KTBM k'oˆ leh ห้วยมะแกง หนาวแล้วค่ะ ceˇ le. ห้วยมะแกง kaꞈ หนาวแล้วครับ k'oˆ la ma le. Kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, ห้วยมะแกง kaꞈ. Hk'e k'o ปะพูจองตา k'oˆ leh บ้านแม่ปูหลวง หนาวมากเลยค่ะ ceˇ le, แม่ปูหลวง hk'aˬ kaˆ jaˇ ceˇ le. Ma leh paw sha k'oˆ leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ g'a na ve ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ mehˍ le. Nawˉ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ ve caˇ bvuhˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ g'a caˇ laˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon g'a le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ, hk'e kaꞈ laˬ maˇ gaˬ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ kanˉ kaꞈ te ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e โควิด ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw le, sha hpawˇ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ g'a laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve le, nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e YouTube hpawˇ ve le hk'e te leh Facebook page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve k'awꞈ g'a shaˍ le. Awˬ viˉ ma naˇ hti caꞈ uiˍ kaꞈ laꞈ naw puˍ lonˉ feu laˇ ve cawˬ maˇ heˆ le, uiˍ caꞈ le. Peuˬ a leh i hk'a aˉ shaˍ kaꞈ laꞈ naw puˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh สมศรี le พนัสวา hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Awˬ viˉ ma i hk'a aˉ shaˍ k'oˆ leh le, awˬ e kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ jaˇ law neˬ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ teˇ ca daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. สุดหล่อ meh ve teˇ g'aˇ ceˇ le. จิตรพร k'oˆ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. พงศกร kaꞈ teˇ teˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. รักเธอแค่คนเดียว ceˇ, อำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า yaꞈ nyi โควิด cawˬ laˇ ceˇ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. แม่ฮ่องสอน cawˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le, hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ teˇ g'a ve le. บ้านแม่ตาหา hpawˇ ceˇ le. Le suhˉ ve ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leuˉ leh, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ le a tcuhˉ feu taˇ laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ le. G'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le, suhˉ k'o Christmas ha pa loꞈ yoˬ ceˇ mehˍ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ a tcuhˉ feu a laˇ le, ห้วยยาไซ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ yaꞈ puiˉ le. คิดถึงมาก ceˇ le. Le โทรศัพท์ loꞈ la law le. คิดถึง naˍ maˇ suhˍ le. Hello. Kaˇ mehˍ. Oˬ, yoˬ laˇ. Hui viˉ yaꞈ kuiˬ laˇ. Hui viˉ yaꞈ kuiˬ laˇ. Ngaˬ hui laˇ awˬ nyiˉ teˇ hpaˍ law k'o hui viˉ k'oˆ leh le, caꞈ puˍ yaꞈ kuiˬ le. Yaꞈ puiˉ laˇ awˬ nyiˉ puˍ vuiˬ a law ngaˬ. Hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ jaˇ k'o aˉ poꞈ lehˬ lehˬ hk'a lehˬ veuˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ htaˇ kaꞈ aˉ poꞈ lehˬ lehˬ teˇ htuˆ nyiˇ htuˆ shehˆ htuˆ te leh awˬ hk'e hk'a lehˬ veuꞈ chehˇ sheˍ maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e, kaˇ jaˇ leuˉ jaˇ law k'o awˬ hk'e awˬ chiˇ hpuˆ k'awꞈ naˍ la mehˍ, tcuh yehˇ naˍ la le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, Facebook hpawˇ mui kuiˬ awˬ ha ehˉ kaꞈ tcuhˉ feu taˇ laˇ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ mawˬ heˆ le feu laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve feu laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le mui kuiˬ suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tcuhˉ feu aˉ laˇ le. Ngaˬ huiˉ ma zuhꞈ mehˍ jaˇ le nawˬ hui mui kuiˬ suhˍ awˬ ha ehˉ feu a laˇ k'o le. Mui faˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le. Awˬ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ daꞈ a mehˍ. 9 naˍ riˍ maˇ gaˬ sheˍ law le. Chi teˇ hkui โทรศัพท์ haꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ taˇ la laˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ g'aw leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hello le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ le. Kaˇ leh naˍ. Hello, โทรศัพท์ te laˬ. โทรศัพท์ te laˬ leh naˍ, oˇ a k'awꞈ te laˇ hk'e te leh naˍ le, beuꞈ leh naˍ. Laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ te leh hello k'oˆ piˇ maˇ k'awꞈ te laˇ ve law le. Teˇ pawˆ ngaˬ k'awꞈ te laˇ nawˬ hello te leh nawˬ ngaˬ k'awꞈ tiˇ pehˍ laˇ nawˬ hk'e k'ai naˍ le. Hello. Ji le. Oˇ, saˍ laˍ ma laˇ. Yoˬ mehˍ. Oˇ, peuˇ yawˇ puiˉ caꞈ k'oˆ ma nawˬ. Teˇ haˉ nyi leh kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ, na chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, gui law hui maˇ deˇ. Gui law hui maˇ deˇ. Nawˬ mehˆ, nawˬ mehˆ a maˇ kuˬ le. Nawˬ a hkaˍ yaˇ maˇ heˆ le a? Ngaˬ laˇ, ngaˬ hehˉ paˍ. Laˇ awˬ hkawˇ yaw maˇ peꞈ leh, hkaˍ yaˇ dawˇ a ve le. Awˬ, hehˉ paˍ ceˇ ngaˬ k'o gui law hui maˇ deˇ k'oˆ piˇ a, maˇ mehˆ a le. Hehˉ paˍ k'o shehˇ shehˇ k'oˆ ve ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le awˬ chawˇ hpawˇ kaꞈ. Eˬ le, kaˇ daꞈ chehˇ le nawˬ jaˇ a. Awˬ bon jaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ, eˬ daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Ok le, awˬ bon jaˇ mehˍ. Eˬ, nawˬ hkawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Ok le, hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Ok, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ hpehꞈ yaw daꞈ le. Ok, nawˬ hui kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Awˬ bon jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, a hkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, Laˇ huˍ hkawˇ, Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, hehˆ paˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ la. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hehˆ gaꞈ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Laˇ huˍ hehˆ paˍ jeh chehˇ ve teˇ mawˬ Laˇ huˍ hehˆ gaꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e, บุญชัยสมบัติ k'oˆ leh hk'e, หนองผามก็หนาวมากแล้วค่ะ ceˇ mehˍ le, kaꞈ jaˇ oˬ ceˇ nawˇ hpaˇ lo le, nawˇ hpaˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai awˬ leh naˍ le, a suhˉ teˇ tcuhˉ โควิด hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'ai awˬ leh naˍ le, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ cawˬ le. Hk'e k'o ha lehˬ ve yoˬ. 9 naˍ riˍ a ciˉ maˇ gaˬ la 3 naˍ htiˇ chaˇ sheˍ law le. โทรศัพท์ te loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ 0892656972 chi awˬ hk'aw lo le. Teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi yaꞈ taw puiˉ leh โทรศัพท์ kaꞈ maˇ k'awꞈ te haˆ ve k'oˆ ma, te loꞈ la k'o hk'e tiˇ pehˍ sheˍ ve. Oˇ hk'e k'ai ve naˉ, sa pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hk'e na chehˇ ve โทรศัพท์ te gaˇ law k'o te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e Facebook hpawˇ loꞈ la ve law k'o kaꞈ le, laꞈ ma peuˬ teˇ g'uiˬ, nyi ma shiˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ fuiˍ taˍ la sheˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e กดติดตาม maˇ g'a te sheˍ ve law k'o hk'e กดติดตาม te laˇ mehˍ le. ติดตาม te laˇ k'o teˇ haˉ le le, ngaˬ hui hpaw tawˆ laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ hui jehˬ kaꞈ liꞈ mehˆ nyiˇ te tawˆ la laˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la ve. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. กดไลค์ กดแชร์ le กด subscribe tehꞈ k'oˆ ve YouTube hpawˇ law k'o le. Maˇ heˆ kaꞈ chi ngaˬ nyi awˬ ha tawˆ chehˇ kuiˬ awˬ hawˉ paˇ le. Aˉ puˍ veuꞈ k'a veuꞈ leh awˬ hk'e สี่เหลี่ยม te ve nyiˇ pehˇ nyi le, co kaꞈ teˇ hk'aˇ tawˆ co kaꞈ nyiˇ pehˇ law k'o, Ngaˬ hui teˇ ve a g'aꞈ yuˬ ve hpehꞈ ve mehˍ le. สวัสดีครับ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ le. Kaˇ-oˬ mehˍ, kaˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ tawˇ yaw maˍ laˇ kaꞈ, teˇ haˉ teˇ haˉ nyi chehˇ ve ne, na sha jaˇ ne shaˍ laꞈ-oˬ. Eˬ, hk'aw teˇ hk'aˇ ve le naˍ. Ngaˬ tuˬ mehˍ caˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ bvuhꞈ a suhˉ nyi htaˇ ve ngaˬ shaˍ laꞈ ma ve, dawˇ piˇ dawˇ dawˇ pawˍ aˉ haˍ laˇ mawˬ k'oˆ ma, hk'e te a puiˉ awˬ suhˉ k'awꞈ bvuhꞈ keu a leh k'awꞈ nyiˉ keu a leh dawˆ laˬ nyi ve. Yawˇ ve teˇ haˉ tsuhꞈ yaꞈ puiˉ awˬ hk'e suhˍ ve le. Yaꞈ puiˉ ma yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ htaˇ dawˆ a nyi k'oˆ ma. Chi teˇ hkui awˬ hk'e chi teˇ maˬ k'awꞈ hpaw piˇ leh, yaꞈ puiˉ awˬ suhˉ k'awꞈ nyiˉ keu a dawˆ a nyi. Yaꞈ puiˉ, yaꞈ puiˉ aˬ miˍ hehꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'e ngaˬ ve kaꞈ k'awꞈ te g'a leh ngaˬ ve teˇ maˬ k'awꞈ dawˆ keu laˇ piˇ te leh ngaˬ ve k'awꞈ keu a laˇ ve. Yawˇ ve teˇ maˬ chi teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˆ keu a kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ law k'oˆ ma. Cawˇ hk'e te leh chi teˇ maˬ k'awꞈ keu a laˇ ve. Shaˍ laꞈ ve aꞈ k'awꞈ te laˬ nyi ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ma chi ve teˇ cehˇ maˇ te puiˉ, aˬ ma nyiˉ keu a nyiˉ keu maˇ puiˉ tawˇ yaw teˇ yehˬ mehˆ k'o shaˍ laꞈ. Tawˇ yaw laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. โทรศัพท์ te laˬ laˇ kaꞈ nawˬ hui jehˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e k'ai le kaˇ leh naˍ, haw leh naˍ. Chaw mehˍ caˇ hpoˆ kaꞈ kaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ neh aˬ. Mvuhˇ yeˬ teˇ maˇ laˬ. Ngaˬ hui k'o oˉ k'oˍ meuˍ teˇ k'o k'oˆ ma htoꞈ ma naˆ tsuhˇ caˇ naˍ, oˇ peˍ kaꞈ hk'aw naˍ, hk'aw chiˇ awˬ moˍ te naˍ teˇ k'o k'oˆ a ma naˆ tsuhˇ caˇ naˍ. Oˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai cawˇ nehˬ oˇ hk'e k'o lehˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ ca nyi le. Hk'e kaꞈ k'ai ve yoˬ, k'ai kaꞈ yawˇ k'oˆ ve maˇ na mawˬ ceˇ, yawˇ k'oˆ ve htoꞈ ma naˆ tsuhˇ caˇ naˍ suhˍ teˇ k'oˆ ve. Mawˇ aꞈ g'a na daꞈ ve le. Mawˇ aꞈ na nyi leh teˇ pawˆ maˇ na k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh te piˇ a le. Maˇ heˆ law k'o, g'awˇ peˍ hk'aw haw naˍ chiˇ naˍ ve awˬ to haw naˍ chiˇ naˍ teˇ k'o faˉ htaˇ leh co dawˬ kaꞈ daꞈ. สมุนไพร hk'aw law k'o le. Oˇ ve ngaˬ nawˬ geh teˇ hteˇ vaˬ oˇ ve teˇ ca lawˬ caˇ laˇ ve ngaˬ maˇ caˍ piˇ haˆ leh maˇ caˍ piˇ a. Caˍ piˇ a teꞈ chiˇ maˇ heˆ a. Faˉ htaˇ leh co teꞈ chiˇ maˇ heˆ a. Yawˇ k'oˆ peˍ hk'aw naˍ chiˇ naˍ hk'e teˇ cheuˬ k'oˆ ce ngaˬ k'oˆ a tcuhˉ caˍ laˇ a teˇ hkui teˇ hkui lawˬ kaꞈ maˇ caˍ piˇ haˆ. Ngaˬ liꞈ maˇ suhˍ ngaˬ e awˬ k'oˆ piˇ ve hk'e te leh ngaˬ maˇ caˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve law k'o awˬ hk'e nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai kaꞈ daꞈ maˇ te naˍ, naˍ maˇ suhˍ leh mawˇ geh hk'ai ca tehˆ nyi le. Teˇ ceuˬ ceuˬ a naˍ ca cawˬ naˍ oˇ hk'e ve hk'a lehˬ ca tehˆ nyi k'o lehˬ daꞈ leuˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui oˇ faˉ htaˇ leh co chi haw naˍ chiˇ naˍ oˇ hk'e htaˇ dawˬ ve le. Tcuhˍ yehˇ naˍ hk'awꞈ hk'aw naˍ ve oˇ hk'e g'a dawˬ ve. Chaw mawˇ mawˇ la k'o mawˇ naˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'e awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ k'awˇ naˍ riˍ gaˬ law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le hk'e k'o, Facebook hpawˇ กดไลค์ กดแชร์ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ laꞈ naw peuˬ liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ ve leuˉ leh kaꞈ le muiˬ keu awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le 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 teˇ nyi ma le le awˬ bon jaˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. K'awꞈ piˇ a heˆ teˇ g'aˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la sheˍ law le. Hello. Eˬ, nawˬ oˇ ve na chehˇ ve tcuhˉ hu a sheˍ le tcuh. Hk'aw teˇ hk'aˇ ve le naˍ. Maˇ jawˬ ve yawˇ hpawˇ te leh nyiˇ hpawˇ k'ai. Hk'e k'o le YouTube hpawˇ maˇ k'o Facebook hpawˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon jaˇ le. Taˍ luˇ piˇ le Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ hk'a dehꞈ feu a laˇ le teˇ g'aˇ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ pon aˬ miˍ hpuˇ, internet hpuˇ ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ le bon naꞈ hkawˇ piˇ a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le teˇ g'aˇ le le a naˍ โควิด kaꞈ taˇ g'a piˇ le. Eˬ, teˇ ca meh daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Nawˬ ngaˬ awˬ yanˇ poˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ, daꞈ jaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, awˬ yanˇ chiˉ k'awꞈ piˇ laˇ shaˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'aw le. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ e. Suhˉ nyi k'o lehˬ, kanˉ pehˬ jaˇ mehˍ le. Htaiˍ htawˇ soꞈ kaꞈ te cawˇ, oˇ kaꞈ te cawˇ leh. Bon kaꞈ lawˬ, caˬ hpawˇ kaꞈ caˇ cawˇ leh. Kuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ca kiˇ la kuˇ jaˇ teˇ pawˆ maˇ laˬ dawˇ la nawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ hk'e k'o. A mawˬ a hkiˇ pehꞈ htaˇ k'o teˇ pawˆ naˉ tsuhˇ k'awꞈ juˇ htaˇ gaˬ awˬ bon gaˇ lawˬ laˇ k'oˆ jaˇ. Bon lawˬ daꞈ-e. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ pawˆ lehˬ, shaˍ caˬ hkaˇ bon leh meuˇ teˇ peu-eˬ nawˬ yaw caˉ laˇ haˍ. Oˇ hk'e le teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh nyi laˇ chehˇ ve laꞈ ma peuˬ juˆ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ maˇ k'oˆ, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, haꞈ shaˉ piˇ le, a naˍ a gawˬ taˇ gaˬ la piˇ. Yaꞈ puiˉ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la piˇ. สวัสดีครับ le teˇ g'aˇ le le le, bye bye. Hk'aw leh hk'aˬ hoˆ tuˬ leh, hoˆ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a.